khiah khang him zo hang i man ce khawm program thawh vivo nga sing khaw a hlan taparin kin caan hman tur dan neu tawi neu ning rel dih ngang. Keiman Baibal siarnak nei ngang khaw, sawngennak nei ngang khaw, ciaben in thangphatnak la 54 kin zavekin sa nga sing khaw, ciaben in tuniai lungham kin tohtu Reverend Ral Lian in lungham tohnak nei ngai khaw, ciaben a nei vet hnuah ah thluasuah peknak in caan hmang ngai khaw, cutin kin program he boruai tung i sing, hiti bangin Pathian lam hoihnak in tortang Pathian thu kin lak nia kum 1942 in thawh in tun kum he, tun kum tian he kum 75 a khimnak kum hi ai. Ciami kum 75 Diamond Jubilee hmang ben tur le lungbir tur ben theinak tian tikcu caan pha caan sunglawi kin petu a hlan taparin Pathian hming thangphat om tu seh. A thaizing zing pekte in Jakob cu a tho ih lukham ih a hmanmi lungto cu a lak hnuah hngilh lonak lungphun ah a phun. Cule hriak a toih ih Pathian hnenah a ap. Jakob in a cuih hmun cu Bethel tiah min a sak. Sawngennak nei tlang a sing. Kin Pa, kin Pathian, na itnak, na ninghiaunak zar kin to ruai ai. Tun hnia Zortang Khrihfa sinak le nangmah thu kin linnak kum 75 Diamond Jubilee lungbirnak hmang ben turin tikcu caan pha, caan sunglawi kin co ruai na hnenah lungawi thu na rel in na hming thangphat tlang ing. Kin Pathian nangmah ah kin thinlung ṭhumnak hmun cangin kin Pathian nangmah ah kin it hlak le nangmah kin daih hlak he a cat lo kin san song hmuahhmuah le kin nun song hmuahhmuah kin cin kin ringring theinak turah nangmah thluasuahnak kin peksahtu kin Pathian catih bang pah in tun caan a kha hemi program thawh tur hang ing. Kin Pathian nangmah caan pakhat hnuah pakhat nangmah in lam kong kin hoitu lai hemi kin thil kin bawn hlak hmuahhmuah te tu minung lam hmin sunlawinak i lo in na sunlawinak le na hminthannak ah kin can tak, kin can sah hram. Zeizongza kin nunnak kin tikcu kin program hmuahhmuah na kut ah ap in Jesuh Khrih hmin in sawngen tlang ing kin Pa kin Pathian. Amen. Thianghlim lai pumpuluk khua. parah luai in lungpeknak caan in hi. Khua Khristian kin cannak kum 75. Khua Khristian kin cannak kum 75 kimnak Diamond Jubilee caan pha kin hleng ruaitu cungnung ber Pathian a hming thangphatnak umtu seh. Tu seh, na thinkhim lo ai kin omnak, kin nungnak i tu seh, a hmasa ber in ngai kin thiam tu law. Tiaman in tunhia ni 27, thla 2, 2017, zing nazi 10 ah keimah Pathian na pertu Reverend Ral Lian in pakhat le pakhat i dunnak, pakhat le pakhat remnak, lungrualnak, khansaunak, kin ngah thilnak tu in le na hmuifu pha a thar ai kin ngahnak tu in Pa, Fapa, Thiang Rauhla hming in he a khaumi lungbiring. Amen. Van ai om, cungnung ber kin Pa, na hming thangphat in om tu seh. Tunhia hetai a kawitu hmuahhmuah, a kawi ben lotu te hmuahhmuah cungah khai Pa Pathian ai innak, Fapa Jesuh ai hminghiaunak le Thiang Thlarau ai konghoinak a kumkhua an kin tlor cang fate pumpak pakhat ṭen cungah om tu hlian seh. Amen. Kan ṭheh ta riai. Harsatnak in Bawi Jesuh. Hmasaber in Bible siarnak le sungennak cefang in Cortang tefa a kawitu kin veksen cungah Pathian hmuifu umtu seh tiin a autu Cunglian bangin vai thum tian kin ti ai khaw. Kin veksen in amen ti leh tlang turi sing. Pahnihnak ah hmuaknak larem. Pathumnak ah ruhphi thawn caan dunnak lai ngai khaw cia lakah amahte pate lam in lam pehnak turi. A vai linak ah phecu phiat, pa San Ciam in phecu phiatnak in turi. A panganak ah tlumnak le khi awr dunnak caan in caan hmang turi sing. Tun caan atu thua sing khaw Bible siarnak in kin hmansa turin Sia Cunglian Vang sawm tlang i sing. Bible kin siar hlanah Cortang tefa kawitu ning veksen vumah Pathian hmuifu umtu seh. Cortang tefa kawitu ning veksen vumah Pathian hmuifu umtu seh. Cortang tefa kawitu ning veksen vumah Pathian hmuifu umtu seh. Sungen hlanah Bible pakhat siar ia. Gospel John 1, 4, 5. Jesuh kin varhnak voikhat siar iang. Jesuh Khrih khiah Cortang tefa kin varhnak. Sungen riang. Pathian hlanlai kin pi kin pu sanah he kin khua kin ram he zudin sainak le khuakhat le khuakhat ral dunnak hmansehla tuni a tun sunah Pathian nangin Cortang tefa nang kin khua hmuifu kin pe. Ciala Pathian kin pa Cimung in kin Cortang kin val ruaitu hnakin Pathian na thunuah kin din pe, tuni a tun sunah tefa te pawl in he mi tikcu caan pha hmangnak caan pha kin pe ma kin lawi hming tamam tu seh. Pathian nang he kin khua cungah Pathian nang aw tunai panin aw remnak, damnak, lungrualnak, aw rau thianghlim na ngamnak hmuifu na van hluasuah lai hluasuah kin khua cungah hmun tu hram hram hang seh law. Pathian nangin aw tuni a tun sunah na fate pawl na thunuah khang lian tun le aw hlanlai kin pate ken nia zomin Pathian na thunungah na thutak ah kin nungtunak Pathian na fate Cortang tefa na tuni a tun sa kawi suak te na fate cungah na rau thianghlim kin lawng pe lam kin hoi tu hram. Pathian tuni a sunah panin Pathian aw kin tikcu caan kin hmang tu lainak a tang lai mi tikcu caan hmuahhmuah khai Pathian na rau thianghlim ai aw kin awm pe kong kin hoi tu dain le tuni a tun sa kawi suak tu na aw Cortang tefa kin veksen cungah Pathian na van hluasuah lai hluasuah le rau hla thianghlim na ngamnak thawn kong kin hoi tu na thosa Jesuh min sawn in ta Pathian. Amen. Angnak tampi nei sing le tutu a sisin pahnihnak bangin i ngai khaw hmuaknak lasaknak larem saknak in turi la satute hmai lamin. Aw. Sing. Ramdang ai um u le nau, cam neu ai kin leng pen mani. Pathian min thangphat na sing, cat lo kin hnen um hnak tu, kin veksen zuam tlang a si. Hallelujah, hotu Bawipa min thang ko seh. Thangphat na sing kin nun hotu. Pathian in a ning hiau manin cak le a in. Kin leng pen man Pathian hnen ang tu. Kin daihnak hmuah ka lung in Bawipa rinsan tlang a sing. Kin rauhla nunnak tu za in. Hmailam a zuam sing a sing. Kin thazaang nei hmuah suah in zuam sing a sing. Tutu, hmuahnak la rempi saben hnuah tun caan tu rupi thawn caannak i tu seh, a dangdang thawn peh dul pehnak in rim. Vel tui, vel tui, vel tui, cia, kan tu zual in lo. Mawi, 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 mawi. Mawi, mawi. Mawi, mawi, mawi. Tingcung Pathian malsawm za ding dong hlei ce. Ruai, khui ṭha bang ning hring thiam ve. Mezare san ciam in a pa hai rual khoi. Va zut san ning, ning se le, cawi san thum tian ba ni le. Va zu ne, bawi bang hmun se law kan ti e. Bawi bang e, hmun se law kan ti e. Ning se le, cawi san thum tian ba ni le. Va zu le, bawi bang hmun se law kan ti e. Kut beng lo, kut beng lo. Zumtu ih hrangah kan thihnak hi a tawp a si lo, thlanmual ral ah sankhuk nunnak kan nei si. Jesuh Khrih in a thisen in hremhmun sangka in kharsak. Hallelujah, vanram sangka in onsak zo. Maw thihnak khui ah so na tur cu? Maw thlanmual na nehnak cu khui ah a si? Thihnak kan ngil sual hnonmi na si maw? Beidong hlah, misual rual ṭha kan nei hi. Leimi ih an hnonmi hnong ve lo rual ṭha a si. A hmin cu rundamtu Jesuh a si. Kan Pathian hi kan hrangah a ṭha bikmi. Leitlun hi thleng aw in danglam hman seh. Hlansan in tuisan tiang a thleng lai ding caan khalah kan Pathian tluk ih kan hrang ṭha um lo. Kan riahsiatnak le kan tuarnak hmuah hi kan Pathian in a hmu, in thlahthlam lo. A mi pawl bawm dingah a khul a fung ve dah lo. Ngaihsaktu, zawnruattu Pathian kan nei. Kan Pathian hi kan hrangah a ṭha bikmi. Leitlun hi thleng aw in danglam hman seh. Hlansan in tuisan tiang a thleng lai ding caan khalah kan Pathian tluk ih kan hrang ṭha um lo. A mi pawl kan sual kan palh lai khalah thinsau in in hruai, in zirh, nun in sim. Nun simnak cu kan hrang kan nun mawitertu an si. A mi pawl kan ṭhat duh biktu a si. Kan Pathian hi kan hrangah a ṭha bikmi. Leitlun hi thleng aw in danglam hman seh. Hlansan in tuisan tiang a thleng lai ding caan khalah kan Pathian tluk ih kan hrang ṭha um lo. Cu kawmi ka si, ka nun in a thei fiang. Leitlun parmawi nongnak cen ih nawihnik aw thei ka si lo. Ka hrang nunnak petu Jesuh ih tuarnak ṭawmpi in harsa hmanseh lungawi in ka thlun ding. Khawvel mi thlirnak ahcun mi aa le zianghman lo te, sihmanhsehla kan zam lo, kan zummi kan thei fiang. Lei le van sertu, uktu, neitu le Bawi bik Pathian, riantu le thluntu, nun man nei bik kan si e. Kei cu kawhmi ka si, kan nun in a thei fiang. Leitlun parmawi nomnak cen ih nawihnik aw thei ka si lo. Ka hrang nunnak petu Jesuh Jesuh ih tuarnak ṭawmpi in harsa hmanseh lungawi in ka tlun ding. Filipi thawnginn sungah Khrih sal Paul le Silas cu an hrem in an vuak, sihmansehla an zam lo. Ziangkim titheitu Pathian. In nunnak ai hangpui, maw Bawipa nang tel lo seh, khua sa ngam tu nawn lo i, aw, i Bawipa. I hmai ai nunnak ca, fiangnak zeidang um thil lo, lungthiang lo nak le kiam i. Zeizongza hmuhthiamtu, aw Bawipa nang tel lo seh, zei hmuh zei thei lo i, aw i Bawipa. I Bawipa nang lo seh, aw nang lo seh. I nunnak zei bang tu ruah nang lo i nang i hnenah um len bang he tiang hleng i. I nunnak ai hangpui, aw Bawipa nang tel lo seh, khua sa ngam tu nawn lo i, aw i Bawipa. Harsa hna in ning lo i, a thihnak ning lo i, hei hmuh theinak ning lo i, a fa ei lo i, tal sang huai nga si khu. Itnak ni bangin tlang tu hang seh. Bawi Khrih lennak ram Galilee bangin Lairam ah leng ve tu hang seh. Kin Lairam uktu Jesuh tung a si. Remnak aw in kin peng tu hang seh. Tikcu caan kin iang nawn lo manin, kin Pathian biaknak hampan te a sing khu, hleng turom le khu, kin khawm lakah lo kin bet le vivo ai. Tunzan caan he caan sunglawi ngai, a zan hmasa ber zan ah, tunzan khawm ho he pastor sung ve ngun ai, a ni rem cang lo le, kai ruai le siang lo ne ding ve vual. Ca ling dun lo kha ca pastor sung vel kha, sama sung vel kha lo vuah thai man ce, sa thu ing ti he, ha san rel hiam, Pathian biaknak hampan ṭet ṭawng ah cun kho. Siar ang. Amah ah nunnak a um, a um ih cuih nunnak cu minung pawl ih tleu a si. Cuih tleu cu thim lakah a tleu nain thim in a neh thei lo. Kin Lai Thianghlim kin siarnak cungah Pathian hmuifu kin ruahsatu seh. Sawhngehnak nei ngang. Kin nunnak neitu Pathian Bawipa nangmah i si. Pathian Bawipa, kin tlortang tefa te hmuahhmuah kin i dai. Aw Bawipa Pathian ngaw, na thunung kin linghnak 75 tian kong kin hawitu Bawipa nangmah i si ti kin ling man kha lungkin awi, na hnenah lungawinak rel zo lo nei tlang ing. Cialhei ah Bawipa Pathian tunzan caan na khaitu seh a thar in nangmah thawn pawlkomnak caan pha caan sunglawi te kin co ruai ai. Pathian Bawipa cia lek lo lo tu na khaitu seh nangmah thawn pawlkomnak thawh tawh thawh lai tong tian na rau la thianghlim umpinak in kong kin hoi in Pathian Bawipa no kong kin hoi tur daih na fa Jesuh Khrih sawn kin Bawipa la kin thian nung. Amen. Na hoitu te a hoinak in kin vek sen Pathian kihzahnak in dingtlang a si. Number 6, Vanhnak kuattu. Sual khawthim lak ah tang hlah uh, Pathian vanhnak kuattu, aunak daihnak pui ai khel ruai seh i hang vanhnak ah ko le tu. Aw Pathian, sualnak in hlatsak tu, ramcangmi te kotu hang, na hmaiah lo tu ceng seh law, nangmah khiah thangṭhat tu in Macedonia rammi te ngennak bang ning hiau in bawmtu law, sual lo rinnak sungin luat theinak tu in vanhnak kuattu law. Aw Pathian, sualnak in hlatsak. To lek lo, ding lek lo lo in zei hna sing peh tur ci in kin tikcu caan nawn a sing kho. Hmuaknak thurelnak in kin tikcu caan peh ci nga sing kho. Van Lian Thang, Pa Van Lian Thang, Bawi Khrih sawm cih ihsin tun caan atu lingruai dun kulhak, lingruai dunnak in caan hmang ria sing. Hmasa berin hebang tikcu caan pha kin petu Pa Pathian a hming sunglawinak umtu seh. Tun caan ah khuahla ramhla ngaingai in takawi ben in Pathian hnenah angnak, Pathian hnenah sunglawinak, Pathian hnenah kin hmuifu conak tur tiin harsa ngaingai in hleng ning i man in ning hlengnak cungah Pa Pathian in a thar in hmuifu ning petu seh. Tun caan atu tun hia le tawk dun sing khaw tawk dun vual men ma, ai su kha hnawksat dun, ai su kha pon dun man nawn lo kin i man in tun caan atu pakhat le pakhat lin dunnak in hmang a sing khaw pakhat le pakhat khoikhuan zeizah cian kin thawn pahnih kin lungawi papa beng a si. Cian kin lungawi Pa Pathian hmuifu ning petu seh. Allah tam ber. 90. Minung pazai 90. 90 dawn. 90 luan te. 95. Tai a hlengtu cia te thawn maw? A dai ak sen in 95 hleng ben man kin lungawi. Maw sa khan mi in minung pazai in i si. Kusalen kitel tu zual lai. 30. 30.